Nej noj nqaij tsis cas nej tuaj coob no na. Leej twg yog tus cuab mas? Ntsuab ntawd los? Yog lam muaj tsov nws twb cuab lej tsov yom. Muaj tsov mas hauv peb lub zos no. Ub, nqaij plis. Twb tsis pom meej. Tsaus ntuj ces lam mas. Txhob ua ntawd los. Puas qab? Tus cov no noj ntxuag yom. Tuaj ua qab lawm, tuaj ua qab lawm peb khob. Lub no xwb. Lub no xwb. Muaj ib qho ntsev los yog ib qho peev nuas los yog mis tsev. Maj mam kua ib sab ib tug zuj zus mus. Tus no yog Tsab, tus daj daj no yog Ntxawm Vaj. Lam muab, lam muab thaij tseg tsam lwm hnub ho muaj mob yeeb yas ib tug ho tuag tej sawv daws tau saib. Ua neej tsis pom txoj hmoo na. Pov twg no? Txog no nej twb haum los? Cov ceev no. Lawv tsam no sawv daws tawm cawv, tawm dej tawm cawv lawm, lom zem kawg. Ua cov cawv txhuv tiag. Yuav pib lub zaub los. Yog ib yam mas qhua. Xav kom pib los mus. Yuav muaj mog tiag, tais los noj xwb. Yog, yog, kuv hauv ntawd tas koj pib kiag lub kuv tuaj kaiv na. Cov neeg thev mas ua cas twb thev tiag. Lub no tas pib lub loj ntawm koj no mus. Saib lub loj, nej lub loj zoo cas no. Tau tseg. Yog nej puas zoo? Txias txias zog peb haus tab sis mas lawv tsis kam haus muab lub me xwb yom. Teb ntig lo lus Nyab Laj ces dig miam. Ces pib lub loj mus puas yog? Los sawv. Leej twg los twb nyiam lub loj, pib lub loj mus xwb. Ua no peb tsis tau lais na. Koj xav tias haus lub me thoob ntau mas haus lub loj los peb. Twb haus ne, nyuam qhuav hais tau, koj mus ces tsis zoo ib yam haus. Koj li koj haus na, koj haus na, pib kiag tuaj, haus kiag es txawj haus no, pib txaj muag tsis tshua haus tsev. Lab puv zoo no. Ua yog koj laub lub me haus ras wb mam tham qhov tshiab. Yog twb kam nyeej Nco ntau tau koj haus tiag. Haus tsuag tsuag mus rau tus tswv uas cuab laib tus plis no. Peb leeg los. Qhov peb haus lub me, qhov peb haus lub me peb lov as. Txog thaum peb noj tsis tau mov ces lawv noj yeej tsis tau ua dig. Muaj haus lub me mus tsam peb leej tau. Lub me peb leej tau. Ua txwj laug. Ua, kuv twb hais koj. Haus lub me na, haus mus txog pem ntawm vaj mam pib lub tuaj. Peb twb haus, peb twb tham meej kuam twb muab txawb ntawd no mus ces ntawm vaj qhuas peb lov no. Peb laiv no peb tau tsawg ces haj yam kiag peb. Es nej txhob tus cawv kuv hais rau. Vaj pib lub me me tuaj txog no ces yog koj haus lub me ntag ces mus txog pem ntawm vaj ces yog txog ntawm vaj qhuas peb lov, nej laiv, nej laiv peb lov ces nkauj yog no. Ib yam kab ib yam kuv tau mab txhuv tsab kuv no ib tog zuj zus. Ib nyuag khob yuav cas, yuav cas. Ua nrog cov neeg qaug cawv ua tsi. Koj yuav tsum ntawm tuaj pov hais, kuv yeej paub ntsoov tias nrog nej cov qub cawv ces yuav qaug. Lawv tsis tuaj txog qhov no. Cov kwv hais ntawd ces haus ntej. Mas koj puas yog cov qab iav iav? Kuv yog tus plooj plooj plooj. Koj ntev ntev tes ntev taw no koj yog qav nyuj. Qav qav muaj ib co qav quaj ib yam ib yam no, yog qhov cov quaj qav cawv. Cob ntawm tsab es so xwb. Laib khob me os, haus sawv haus ib nti mus. Twb kom luag nqa tuaj lawm zis no tsis tau li no. Nej puas paub tias tau lub peb cov no yog tub Ntxawm Vaj yog txiv no? Ces nej qog ces tsis qog xwb. Tag kis ces nej sawv tau sawv tsis tau. Ntxawm Vaj, koj qhia tsaug zog sub, yeej tsis txog. Los yog koj twb mus noj tag. Meej na. Meej, nco tom no quav cawv loj ces sib txug kuv kuv tshee tshee sub no. Puv zog pab. Cái này thằng Diệp nó dạy ấy. Txij hnub no tod peb muab Nhìn mấy thằng này uống rượu ghê thế nhỉ? Cov Hmoob Nyab Laj quav cawv no mas tias, ho tau cawv loj tiag tiag li. Noj twb nyiag plis heev mas tas haus tag cawv. Pob tsuas nrog cov no haus ib hnub cawv tuag hnub twg tsis paub. Pob tsuas hnub no npaj li zuag. Koj tias tua tej tus npua teb no. Muaj lawv tej tus npua teb li ntau mus. Tsab pas tas ib npos ne, twb muaj ib taub txiv no. Mus li npa no de na lawm, mus li zuag no. Tau puv nkaus. Tsis muaj ib qho laub rau cov nqaij no. Nej tsis hais lus koj tsis paub li. Ho mus, ho mus koj tsis lawb xav li, koj tsis haus tsuag li lawb xav. Koj nim no mas tag kis pw ib hnub no. Ntsia yog lub qhov muag paub pw ib hnub xwb mas. Tej niag no lam loj, peb muaj koj phom loj no yom. Koj twb laus ne, mi noov mas peb me nyuam yaus. Mi noov koj muab peb saib. Peb tsis nyiam laus, peb mi noov. Tus niam xav laus na. Mi noov, mi noov mus coj mi, mi noov mus coj mi thaib. Phom ncev. Mi khaib yog mi paig. Paig tag, lub haus ntev. Ntxawm Vaj hu phom loj no. Ntxawm Vaj kuam nkawd hu phom loj no. Koj tsis muab txiav yog. Npawg Pob Tsuas, ib txwm peb niag npawg no nws haus cawv nws tso paus ces nws thiaj tso paus. Cov haus cawv tau haus ib ntawd ntxuag. Peb noj nqaij plis, los yog nqaij plis sub no tias. Tsuag ntxov ntxov xam tias. Nqaij plis no peb cuab mus cuab tsis deb tsis deb. Koj nyiam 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 li. Tso no yog leej twg nyiam noj ces hais tus ntsuab ntsuab tim no lawm. Nws cuab tau tsov ho hais nqaij plis na. Haus zoo. Tej zaum mas tus niam qaib thiab na. Txhais phem mas. Haus, qaib qus cuam cuam plaws ya hauv mus nws yeej tua raug os. Tua mus tsis los tab yog rau qab yeej yuav rau caum keeb kawg ib piab laij os. Npua teb cuab saum yus tej teb saum ib mag ces npua teb. Thiab peb teb chaws no, peb teb chaws no tseem cuab mag tshwm thiab yom. Tus sib, koj txog tim ko koj tsis lawv xam os. Koj lwm txhab tsi. Tej ko, tej ko. Tus kua pom tshaj plaws na. Leej twg kom yus nyeeb, ces yus thiaj hais ib qho los dim miab. Tsis tau tag. Tsis tau tag, lub ntxiv, lub ntxiv, lub ntxiv tsis tau tag. Yuav ntuav, yuav ntuav, muaj lub phiab no yuav ntuav. Mas mus cab koj tus dev rau zoov los seb. Dev puag me nyuam thiab. Qhov twg na, qhov twg na? Los peb, los los. Pab saib xyuas niag tij laug tim ko seb. Cia xav tsis xav tus mam xwb. Tsuas meej lawm. Vais vais. 21 xwb. Peb cov twb kaj ntug no. Tso qab quas, tso qab quas, leb cuab quas. Tso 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 nws ntawd quas ces nej sawv daws nkauj nyiam muab tua peb noj ntag. Muab tso quas kom maiv muab tua peb noj. Yus ua koj laj ua cas. Kaub Kim Yaj mloog zoo nws tias li heev lawm. Li rau koj lawm. Kaub Kim Yaj quaj niam li heev lawm na. Koj hais tseeb tseeb. Yaj quav laus, yaj quav laus no. Kaub Kim Yaj quaj ces nej hnov tias nej laus los tsis tau no mas. Ntej Tooj Tsaj. Npawg Paj Tsuas ntej, npawg Pov. Npawg Tsuj, npawg Tsuj xwb. Npawg Yaj, ntej nej cov. Hu, tej thaum nyob ntawm no ces txhob hu npawg Yias no, hu npawg Yias Plaij. Tag qhov no xwb. Nws paub paub Plaij ces hu npawg Yias Plaij no. Nej mas haus cawv loj tiag tiag li. Lub no nqa ob zaug, lub no ib taub. Kuv lam muab thaij tseg nyob tsam. Yog tias peb muab haus loj li no na, tsis txaus cob tim ko ces peb qee zog na. Yog, yog. Es yog txog tim ko tsis txaus, txog tim ko tsis txaus los tsis tau. Qee. Faib txog ntawd mas faib. No ntag na. Nej saib puas zoo, koj pom zoo os. Pom zoo. Tsis nkaum no tuaj koj saib os. Ncig peb tsis tas ces txog ntawd tus ntawd sau kiag. Txog ntawd yog tias tsis los ces so xwb tsis haus ntxiv na. Tuaj nrog nej cov niag Hmoob Nyab Laj no haus cawv mas hais tias qaug xwb xwb. Tsis haus los huam ces. Seb npaum cas, mus npaum koj qhov no. Koj ua Ntsej muag dua yog. Lawv cov lawv mus ua thaj mas. Haus, haus, haus kiag. Haus na, haus, haus meej. Khob no yog khob dab tsi, khob no peb haus lawv dab tsi ne? Haus lawv plis, haus lawv nqaij plis. Lub npe hu Xauv Huas no. Xauv Huas, niag Xauv Huas tom ntej quav yeeb yog leej twg ne? Xauv Huas no. Lub maiv nrhab hlo mas kuam lug. Hais no kuv twb lug tsis taus, kuv yog cas tseem txeeb lub npe thiab no mas. Maiv nrhab hlo mas kuam. Xauv Huas Tooj Tsab. Haus na, haus meej hlo meej hlo li. Koj txog tim peb no yog tsis tag ces tsis tag. Đừng có nói chuyện Mông đi. Dos, dos, dos. Phải rót đầy nhá. Hết rồi, hết rồi. Nha. Uống trước. Phải uống trước, mình uống đầy rồi, rót cho thằng kia, nó uống đầy rồi, rót cho thằng kia. Phải rót cho thằng chú này, đầy. Npawg Tsu tsis nyob tsev lawm, npawg Tsu tseem mus kawm ntawv lawm. Ông đừng có đi về, ông đi về.